Aqmescit şeeriniñ er bir soqağı, eski şeerniñ er bir aralığı bu yerde defalarca yaşağan tamır halqnıñ tilsiz şaatlarıdır. Bugünden başlap biz siziñ diqqatıñızğa Doğğan yerim rubrikasını teklif etemiz. İkâyemizni Subhi, yani Krılova soqağından başlaymız. Bugünki yayınımızda biz Aqmescit şeeriniñ cenkten evel tarihına köz taşlaycaqmız. Ziyaretimiz bu yerde doğıp ösken halqımıznıñ belli yazıcısı Rustem Müiddinen beraberlikte alıp barıla. Subhi soqağı 1927 senesi türk inqilâpçısı Mustafa Subhige bağışlanıp adlandırıldı. Cenkten evel bu soqaqta halqımıznıñ meşur insanları yaşap, faaliyet köstere ediler. Şimdi onıñ alı şeerniñ eski ve baqımsız soqaqlarınıñ birisini añdıra. Bu soqaqnı üçünci numerasında meni aptem otura edi. Aptemi aqayı Badaninskiy İbraim edi. Şemizade de beraber oturdılar üçünci nomerde. Şemizadeni 41 senesi pencereñe örtü qoymağansıñ, yarıq çıqqan dep alıp qapağan ediler 41 senesi. A on altıncı nomerde Badaninskiy Alini, merhum, o özü Perekop tarafta öldürilgen edi, qarısı, qızları on altıncı nomerde yaşay ediler, meni aptem de o azbarğa kelin olıp tüşken edi. Demir araba qapınıñ o bir tarafındaki evde kemaneci Enver Şerfedinov doğğan edi. Mında doğdı, mında östi. Sürgünge oğrağancık. Onı da men qaydan bilem? Bu azbarda qarşıda meni bir sınıftaş dostum yaşay edi, er kün mında kele turğanım. Enver yufaçıq olğanda babası oğa yufaçıq bir kemane alıp bergen edi. O kemaneni üzüp, tellerinden süyrep arabaçıqta oynap cüre edi. Ana, neticede namlı bir kemaneci oldı. Şu zamanları evler nomerasız edi. Bunen bağlı bazı qıyınlıqlar peyda olğanı sebebinden evlerniñ numeratsiyası on doquzıncı asırda alıp barıldı. 1802 senesi Aqmescit Tavriya guberniyanıñ yañı peyda olğan merkezi edi. Yarım asırdan ziyade Aqmescit soqaqlarında resmiy adlar yoq edi. Tek 1830 seneniñ mart ayında 23 baş soqaq ve dört aralıqnıñ adları tasdıqlandı. Adım-adım şeer inkişaf etip, onıñ ealisi çoqlaştı. Yigirminci asırnıñ başında Aqmescitte endi eki yüzge yaqın soqaq ve aralıq bar edi. Evel-ezelden şimdi bu qurulğan evler yerinde aralıq olğan. Aralıq, semetdeşlerimiz toplu yaşağan azbarğa kirsete edi. Şu zamanları soqaq sakinleri suvnı bu yerde olğan, amma bugüngece saqlanıp qalmağan quyudan ala ediler. Mına bu bina yerinde vatandaşlarımız saqlağan boğday ve arpa ambarı yerleşken. 1936 senesi ambarlar bazı bir sebeplerden türmege çevirildiler. Vokzal yanındaki türme endi ayaq üstünde bile turmağa yer yoq eken, başladılar adamlarnı mında qapamağa. Biz, balalar, mına o soqaqtan ketip, türmedeki olğan adamlardan, tatarlarnı, olar qıçırıp ayta ediler bizge. Böyle adreske barıñız, selâm aytıñız, kesin bir yerge dey ediler de, biz o adreslerge barıp, olarnıñ adamlarına ayta edik, olar da kelip mınavdan qarşıdan pencereden laf ete ediler. Bu yerde bir zamanları Qırımnıñ eñ zengin qadını olğan Sayde hanımnıñ evi yerleşe edi. Bu yerde bir yedi, sekiz basamaqlı merdiven, basamaqlar bar edi. Ondan kire turğanlar anda. Nu, Sayde haniy biz bala olğanda endi yoq edi. Nu, büyüklerniñ aytqanına köre. Meni refiqamı bir tizesi bar edi, çöl taraftan. O ayta turğan Yangiyülde men Saydehaniyni evinde oturıp oquğan edim, dey. O çoq kişilerge tasil bere edi, bu Saydehaniy. Saydehaniyni özüni bir vzvod atlısı bar edi, bu azbarnıñ artında onıñ yeri, meydan edi. Anda bir vzvod tuta edi. Özüniñ parasına atlarını baqa, soldatlarını baqa. Amma Gogol soqağınıñ töpesinde cami qurdurğan ediler. Onıñ adı da Eskadron camisi dey ediler oña. Ana anda polk, polk tura edi, bütün tatarlar camige barıp namaz qıla ediler. Ana ondayın. Episini, masrafınıñ çoqusını Saydehaniy çeke edi. Bu maalege baqqan eski qırımtatar hastahanesi de Subhi soqağında yerleşe eken. Mına bu bina tatar nelerin, bu malleni, tatar mallesini hastahanesi edi. Mında bütün bu etraftaki adamlar mında kelip tedaviylene edi. Mına ortadaki bir dane pencere olğan yerde qapı bar edi. Ögünde er kün bir dane fayton tura edi. O da acele yardım faytonı sayıla edi. O vaqıtlarda, yigirmi qaçıncı senelerde daa acele yardım maşinaları yoq edi. Ana şu faydon, fayton bir Abibulla aqay cüsete edi onı da. O alıp kete edi, doktorlarnı taşıy turğan. Soqaq boyu yolumıznı devam eterek, biz cenkten evel bu yerde olğan 12 sanlı qırımtatar milliy mektebine keldik. Bu yerlerde bu üyler yoq edi, voleybol ploşçadkamız bar edi, mında oynay edik. A bu yufaq evçikler uçitelskaya sayıla edi. Anda ocalar toplana ediler. Esas mektep artımızda, mektepniñ binası artımızda. Aramızda, yataqhanemizde bir oğlan bar edi. Bir qolunen bir ayağı felç, zornen süyrep yüre edi. Onda lunatik hastalığı da bar edi. Gece sayın tura, yüre, u yaq yüre, bu yaq yüre, kimseni sözü, direktornı çağıramız, zavuçnı çağıramız, kimseni diñlemey, asıl qulaq asmay. Mına bu binanı anav köşesine cik bara edi de, mına o çetçiginde yüre edi. Bütün talebeler, yaşlar, qızlar, vay, ana yıqıldı, ana yıqıldı deymiz, yıqılmay. Bol-sal yüre. Onı da bir adam çaresini tapa edi tek. Bir dülber qız bar edi, adı Üsniye, papici Üsniye. Şu Üsniyeni ne aytsa, onı diñley. Ana bu binanı körgende şu tüşti aqılına. Şimdi biz on ekinci mektepni yuqarı azbarında bulunamız. Bu azbarda umumen bu bina yataqhane edi. 33 senesi rametli babam açlıq yılı olğan içün köyden barıp spravka aldı, men köy balası olğanıma da. Bu yataqhanege yatqızdı. Mında azdır-çoqtır aş bere ediler. Mında yatıp oqudım. Mına bu körüngen eki pencere birinci sınıf edi. Men mektepke barğanda birinci mına bu sınıfqa qatnağan edim. Bunıñ tübünde mağaz bar. O mağazda bizni aşhanemiz edi. Saba üylede, aqşam mında yataqhanede yatqan talebeler anda tüşip aş aşay ediler. Subhi soqağında da bir 38 sanlı mektep yerleşe eken. Bugünki künge bu yerde tek mektep azbarı qaldı. Şimdi biz Aqmescitte Otuz sekizinci mektepniñ azbarında bulunamız. Qarşıda körüngen bina, otuz sekizinci mektep. Bu qapıdan kire edik, anda sınıflar bar edi, ortada büyük zal bar edi, çapqalamağa da yete edi. O vaqıtte mında üçünci sınıfqacıq oqudım men, oynamağa da yete edi. Bu binanıñ etrafında dolana edik, binanıñ artında isar bar edi. Soqaq boyu kezip, onıñ tarihını hatırlap, ket-kete nevbetteki soqaqqa buruldıq. Amma onıñ evelki turmuşınen biz sizni kelecek yayınlarımızda tanış etermiz.